Northern West Bengal laga Jalpaiguri district te March 31st din cyclone dangor aha te panchjon manu laga mot hoise aro 300 manu nishina jokhom pai kena ase koi kena officials janaise. Khobor hisab te bishi hutments aro ghor khan bia hoise, ghas aro electric poles khan bishi girise koi kena jani paise. Officials janaise ki Rajarhat, Barnish, Pakali, Jorbakti, Madhabdanga aro Saptibari jaga khan te to cyclone pra bishi effect hoise. Ghatna opor Prime Minister Narendra Modi pra bi mon dukh hua janaise aro kiman jun effect hoi kena ase tai khan ke thik assistance dibole officials khan ke janaise. Khobor hisab te West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee pra March 31st rati te Jalpaiguri district te jaise aro administration side pra madad kuribo koi kena assure kurise. Banerjee pra compensation opor koise ki Model Code of Conduct aha karne tai eku kobole naparibo, kintu administration khan ke hi kotha kuribole lagibo koi kena janaise. Governor CV Ananda Bose bi effect hua jaga te visit kuribole ase koi kena Raj Bhavan officials pra janaise. Mot hoi ja manu khan laga naam ase 52 sal Tijendra Narayan Sarkar, 45 sal Anima Burman, 72 sal Jagen Roy aro 64 sal Samar Roy. Jalpaiguri district laga senior official janaise ki disaster response team khan pathai kena ase aro help desk khan bi set up kuri kena ase koise. Itu opor Banerjee janaise ki civil administration, police aro disaster management khan relief kam karne deploy kuri kena ase.